Fi'n caru bod ti fas. Pam? Hael ar dwyneb a sŵn yr adar yn y coed efe? Na, achos mae fe'n golygu bod ni'n neud arbrawf rhy beryglus i wneud yn y studio. Class. Noson bins efe, Peri? Na! Yn gynharach, nes I ddangos I chi beth sy'n digwydd pan da chi'n cymysgu nitrogen hylifol gyda dŵr poeth. Ond rwan, da chi'n mynd I cael go hefyd. Yes. Ond yn gyntaf, mae rhaid chi wisgo hein I fod yn saff. Barod? Barod. Barod. O'ch blaenau chi, mae 3 bin. Bob bin hefo 10 litr o nitrogen hylifol. Mae hwnna'n lot o nitrogen hylifol. Ydy. Ond fama, mae gyda ni dŵr poeth. Ac ar ôl 3, da ni'n mynd I roed yr dŵr poeth I fewn i'r biniau. A wedi redi ffwrdd yn rili gloi. Dim rhedag, ond mae'n bwysig camu nôl I fod yn saff. O fi'n barod. A fi! A fi. Tri, 2, 1, go! Oh! Helo? Peri, o'n i'n fath y lliwiau? Wel, cyn I chi ddod, nes I roi lliw bwyd yn y dŵr. Fi'n deall nawr pan wyt ti eisiau wneud o'n ti fas, Peri.